mandithathe elithuba kwibandla lonke likaThixo elisoMzantsi Afrika xa sijongene ne-regional conferences ndisithi ke kubaveleli abazawukhokhela ezo regional conferences neseketi zabo ne-region zabo banqwenelela impumelelo kumsebenzi omhle kaThixo. Asisikeleleke uThixo sonke siseza ngalo phela uYesu Kristu. Amen. Yashumayela lo muntu uliciko kodwa akamoyiki uthixo. Apha uPetros uthi ndiyaqika okwinyaniso okoba uthixo akamkhethwa mqobayo. Uthi kwintlanga zonke lowo uvumayo asebenze ubulungisa wamkelekile kuthixo. This is a condition. Ulamemeze athi ndikhona ithi ndawuza kuthelana izihlwele bathe bakuwo bakhweleta bathabuka baphakama batsima ngapha kwasihlwele kuba bengalifaki othile. Sihamba sonke bathandeka bathe bakuba intoba umtsalane wakhe ndisezawuqonda wakho umtsalane uthini umtsalane njengoba uguqukayo njengoba uguqukayo unawo nampofu umtsalane unayo into ebonakala uba ukhonani umuntu abekuhlale nokulangazelelayo njengomntu oguqukileyo ozalwayo osisidalwa esitsha yintoni le nto ngenamtsalane. Ndafumanisa batyhini mos iBhayibhile yayingekho random le nto kaYesu uba awuthaba na-30 years abheke enkonzweni. Yayingekho random, ukhulele enkonzweni kodwa kuthethi uqala iposition yasenkonzweni yomsebenzi kaThixo. Ndithi loo nto ingekho random. Xa ndifuna asiyonto ifane yenzeka xa ndijonga uDavid uthe ukuba manyaka 30 waba yikumkani. uEzekile aba manyaka 30 wambiza uThixo waqala umsebenzi kaThixo. uYosefu akuba minyaka 30 waqala wamiswa uFaro waqala umsebenzi kaThixo. Ayikho random. Andiyazi yakule minyaka mingaphi andazifunda kuThixo. Andiyazi yakuba mingaphi na umuntu una-31 years uthetha ukuthi une-areas already. Xa una-60 years ungekaguqukile ucinga uba kwakuthini? Ucinga uba uzawumisa njani ngaphambili? Wazawufika yethu unyaka leli umbuzo uthi kone yena na kone abazali bakhe kusinina kodwa hayi man le nto lena yenzekayo apha yenzeke ngekaThixo ukuze ibonakaliswe imisebenzi yakhe. Siyafuna balena okukholiweyo lithabalele nengalo kaYehova ityhileke kubalina. Asishumayeleli ukudlala sishumayela lokuba makube kumuntu okholwayo. Zinjani uba sinayo umalusi onguyehova? Sawumazi ngokumazi okoba ilizwi lakhe siyaliva xa ethetha. Siyabona na kuba umalusi onguYesu Kristu uthe zakhe izimvu ziyaliva ilizwi lakhe naye uyazazi ntoni ngamagama. Yilaa nto athi uDavid uyawuva ngumalusi wam kube saziwa nguThixo ngegama. Masibe njalo nathi bethu sithi singaziwe ekuhlaleni ngamagama, singaziwe ekuhlaleni nezinto esizizo, singaziwa nazifemele ngoba sizintoni kodwa uYehova asazi.
Amen.